Этемӗн пурнӑҫӗ чӗре сывӑ пулнинчен нумай килет. Чӑваш Ене Братиславӑри ача-пӑча центрӗн профессорӗ Павел Гавор килсе ҫитрӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче чӗре чирӗпе нушаланакан ачасене операци турӗ вӑл. Тӑвай районӗнчи Ольга Ананьева ҫуралсанах тухтӑрсем вӑл чӗре чирӗпе аптӑранине тупса палӑртнӑ. Унпа вӑл 12 ҫул асапланнӑ. Ӑна ӗнер операци тунӑ тесе те калаймӑн. Сӑн-пичӗ йӑл кулӑпа ҫиҫет халь. Амӑшӗ Марина Ананьева пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ачасем пекех вылянӑ-чупнӑ вӑл. Пӑхсан чирлӗ ача тесе те калаймӑн. Эпир процессене ӗнтӗ малтанах пӗлтӗмӗр ӗнтӗ, пӗлсех пурӑннӑ-ха ӗнтӗ ҫак таранччен. Унах вырта-вырта тухнӑ пӗр больницӑра, ну, леш чирлесе кать те операци тӑваймарӑмӑр ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ тутартӑмӑр, халь лайӑх. Эпӗ хама питӗ лайӑх туятӑп. Ман ним те ыратмасть. Ҫак пепкесен те халӗ ним те ыратмасть. Ӗнер Братислава тухтӑрӗ Павел Гавора 4-5 сехетре ҫичӗ ачан чӗрине сипленӗ. Операци пирки аса илтерекен ҫӗвӗ те юлмасть. Ҫак операци 20 минут пырать. Ӑна юн тымарӗ витӗр пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӗре патне ҫинҫе катетер лартаҫҫӗ. Ятарлӑ хатӗрсемпе шӑтӑксене уҫаҫҫӗ е тӑвӑрлатаҫҫӗ. Ирхине операци сӗтелӗ ҫинче выртнӑ ача каҫхине урамра утса ҫӳреме пултарать, ӑнлантарать словак профессорӗ. Ҫур ҫултан вара спортпа та туслашма пултарать ача. Ҫакӑн пек операцисене тухтӑр 1995 ҫултанпах тӑвать. Ҫулсерен 500 ача чӗрине сиплет. Чӑваш Ен тухтӑрӗсем Павел Гавор меслечӗпе усӑ курма пуҫланӑ ӗнтӗ. Диспансерӑн ача хирургийӗн уйрӑм ертӳҫи Юрий Шамитов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри чӗре чирӗпе нушаланакан пӗр ача та сиплевсӗр юлмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.